Serbisyong ramdam nyo, serbisyong tatak IFM with Idol June Ramos. Panagasubli ti programa tayo, Serbisyong Tatak IFM, iti dating agsapa iti Martes, Pebrero 24. Kasada kamatay tatay papagayam, ti dating agundaway, ket intayo iti opisina iti General Manager, ti Ilocos Electric Cooperative, wenno ISECO. Tentay dumamag, panggep kadagiti update tatta, iti detoy ito negiti ISECO, ken kang runan na tinapintas nga damag, iti pandang kalibre, iti 50 kWh iti electric bill. Sino dagiti kwalipikado, ken anya dagiti ubraen, dagiti qualified iti daytoy programa. Mga idol, ti deta gundaway, tay makasarsarita, ti General Manager, ti ISECO, ni Ma'am Lawrence Severo. Ma'am Lawrence, good morning, dito'y IFM Vegan ni June, ma'am. Yes, sir. Good morning kadagitay listeners tayo ti IFM RMN Radio. Kadagiti listeners tayo met ti ISECO ken iti pakabuklan ti daytoy programa. Sir, good morning kada tayo amin. Kumusta kayo, ma'am? Kumusta ti ISECO? Nasaya at met, sir. Yung adu digiti programa ti baro nga ERC chairman tayo. Ket masapul nga i-comply tay amin daytoy nga pakairamanan nan daytoy baro nga Republic Act kunada nga RA 11552, that is the Enhanced Lifeline Program. So dito libre nga 50 kWh electric bill, ma'am? Daytoy ket baro nga programa ti gobyerno enhance kunada agsipud ta, if you remember at dati nga lifeline program tayo nga nagrugi daytoy di nag-apply tayo iti unbundled rate. So manipod pa iti February 2010 we have been implementing daytoy graduated nga lifeline. Dati existing tayo ket zero digitay kun konsumo ti 0 to 20 kWh at dadatay graduated nga discounts da nga kada ti baro tatta nga programa ti government for those consumers nga 4-piece nga kun konsumo ti 0 to 50 at danday ti kunadan nga zero bill benefit. 4-piece. 4-piece can non 4-piece nga datay within the poverty line threshold. Digitay awan ti ID na ti 4-piece masapul nga ag-apply da iti DSWD tapno may kanda iti certificate nga isumet iti ipakita da iti ISECO tapno ti kastaket may enroll da ket daytoy Enhanced Lifeline program. So ganang sign, ma'am, hanggang puta makagasgastardan ti 0 to 50 ket malibren, masapul nga 4-piece daw no low income consumers. When duwalaeng ti mabalin nga kwalifikado nga ag-enroll ken kada nga program. So unlike idi nga basta iti bill mo ket within the lifeline threshold that is 0 to 20 may kalata ag-applyen, qualified kan nga mang-enjoy dayjay 0 to 30 5 to 30% nga discount. But tatta limited lang dato yan kun giti 4-piece can non-marginalized but within the poverty line. So addadagiji datin, ma'am, nga makalala ti discount nga mabaling nga 15 to 20 kWh ti consumption da nga maawan da kadeti tattan nga qualifications so agbayad dan. When exactly, Sir Jun. Nuhan ka nga 4-piece, digiti talaga nga first nga nga requirement na nuhan ka nga 4-piece, can want to certification nga gaputi DSWD nga you belong to the poverty threshold. Awanti maitudyo kada kami nga proof nga you belong to this group ket han mi nga mabalin nga
nga iserect nga as recipient of this program. Ma'am, adda ti bilbilin ti ERC, ti Energy Regulatory Commission, panggep di jagga po di jay DSWD nga pamaniknek nga adda ti poverty threshold. Ngamin aminen ngamin tatta aminen tayo kasla medyo nalaka para kadagiti daddu mati makaalat ti kasjay adda ka di bilin ti ERC tapno ma-strict one met ti panagalat ti DG, ma'am. Awan met ti kasla na i-discuss da kada kami no ana iti qualification met nga i-meet iti non 4Ps nga ag-apply kan kada nga benefit. So kadagitay kayat na met ag-apply siguro agdamag tay basiten ti DSWD no anya dagitay pamaneknek nga masapol nga i-present da iti DSWD. Okay. Sir. Okay. No dati DG 0 to 20 lifeline ket discount deti ma'am enhanced 0 to 50 0 bill met 10. When zero bill dayto yan. Bali awanen iti mai-bill kanyada, although we are still required nga ited the SOA da. Statement of Uray account. no zero bill da. When sir. Ma'am, no naka-enroll dan malibre da DG between 0 to 50 ngem no aglabes da adda DG bulan nga aglabes da kumusta? No 4Ps ka regardless no iti regardless dati ket nagpapatangan min no to simplify the process. No may saka nga 4Ps automatic latan nga i-enroll da kan. Naka-qualify ka automatic met 10 nga maalam dayjay nga benefits. So it will be our system who will evaluate no qualified ka. Basta't importante ket 4Ps ka ken ada certification nga agapu iti DSWD ken dagitihan nga 4Ps. May sabi nga clarification, ma'am, dagiti 4Ps nga saan 4Ps can within the poverty threshold nga masapul nga nainagan dayjay metro da kanyada. When datati may nga qualification masapul nga nakanagan kanyada dayjay metro. In cases nga haan nga nakanagan kanyada dayjay metro ti may nga solusyon na ket for them nga ag-change meter. Ag-change name, I should say. Ag-change name. Ag-change name, tapno ti kastaket mainagan kanyada di kanyada di metro. Okay. Kat lagi pentay laeng adamet di kitay requisites na iti panag-change name man. Kasi no, ag-change name ka, hanmut lang ajay name, muna di kat di membership mo, kat mabaliwan. So, you should present support dajay ni nearest of kin adalatamet iti pamalubos na dagiti kakasjay nga support na kasi haanto meten nga si kanti mabalin nga agbutos no adda dagiti programa iti ISECO like for example raffle draw syempre dajay nakanagan latamet iti recipient granting nga mabunot then kastamet nga laglagi pen tayo nga adamet datay death aid tayo nga 5,000. So it will entitle no sino dayjay pakay naganan dayjay electric bill tayo sir. Okay. Ma'am, iti agdama iti record dagiti consumers iti biyang ti ISECO deti 0 to 50 kilowatt hour consumption mga mano dagitoyen, ma'am? Regardless no 4Ps when no within the poverty threshold ngem tagdama mano ti consumers ti 0 to 50. About let me see about 19,468 daytoy instead iti DSWD
nga base iti 2024 nga listaan. Although haan mi pay nga na-sign mi late no mano daytoy consumers nga below 50 and below. Ngam dati lang ngamin ta masapol ngamin nga 4-piece. I can daytoy ket na nga kayat na nga sa wen nga no 4-piece ka maalamat daytoy nga benepisyo kasi there are consumers nga agnaed iti maysa nga dwellings nga no manuda adda kami ti kasi nga instances may salaeng ti mabalin nga mang-claim dayjay. No di laang nakanagan dayjay Metrona. Digi 19,000 ma'am listaan ti DSWD nga 4-piece dito'y probinsya? Yes, 2024 dito nga Oh. inted kada kami nga listaan. Dito ket Dailinteg ipo-provide na nga automatic registration kuma daytoy ti 4-piece kana sa wen nga no inted kuma iti ERC taga po ti ERC dati ken DSWD automatic kuma nga member da kumakan daytoy Programan. programa no lakit di ta masatisfy dagiti qualification na. Oo. However, haan tayo met nga maramid data automatic kasi hantay mo tagparehas si data iti DSWD. No datayo mabalin tayo met nga search yan agad na pero pag amo tayo met nga haan met lang adu met tagkakanagan kada kakapilyedo kada dagiti address na iti met talaga masapol tayo kumakit tayo account number. So it will take some time for us to implement this automatic synchronization of data. So we'd rather nga nasaysaya atlatan nga umaykay pala dito while we are working out no kasano ti pa nakai-work out na ditoy automatic registration iti between DSWD and ISECO. Numan pa request mi ti DSWD nga no kuma dapat nakabalin na nga alaan da kuma DJ account number DJ consumer or 4-piece namun DJ recipient tapno ti kastakot na laka kumanta ti panakay match na dito yan ti records tayo. But for the meantime masapol nga masidig ni 4-piece iti opisina ti ISECO tapno may enroll. Dayjay ti kasla solution na tahan tayo mo't nga maaramid day ta nga may automatic kata pag-amo tayo metten tahan mo paparehas ti system tayo. I do not know how to work kasano ag-work dayto tadato nga talaga ti probleman ti cooperatives takas tuy met ti naipaulog nga guidelines nan. And adun dagiti makita tayon nga mabalin nga rumswa nga problema. Like ma'am? Like dagitoy nga rod baka haan mi nga ma-match nga talaga dagiti listaan. Okay. And of course digi pa nakadelis na digi giant ti problema tayon no madilis digi 4-piece no kasano ti panakay update tayo no ada error na di reconciliation na those problems. No may cut dan kasanumet nga may pakamo iti ISECO nga rumben nga may cut na matten. Okay. No digi tay agre-rent there is a provision nga mabalin dala tamet nga maka-avail provided adda pa malubos dayjay nakinbagi nga i-claim na dayjay benefit. Something like that. Pero no awan to agre-renta nang kami nga ma-inform. Di haantay mo't nga may update the record. And daytoy linteg ket there is this what we call universal subsidy nga datoy ket isingir tayo metlaeng kadagiti marginalized consumers. Daytoy ket pinagbalindan nga uniform that is 0.01 o may 0.01 centavos nga maisingir kadagiti non-marginalized or those consumers nga agus usar iti 51 kilowatt hour and above.
Oo. Di ko mati sumaron sa ludsod ko, ma'am, sino ti mangsungbat paggapuan ti pondo deti maited nga libre nga electric bill kadagiti 0 to 50. When DJ at that simulation tayo nga daytoy 0.01 ket ti pakadagupan na daytoy no dagiti non-marginalized ket may isa nga nasurok nga 300,000. However, no daytoy met na simulate tayo nga in 34 piece nga han nga updated nga 19,468 no maalad da DJ zero kuma Mm. ket nasurokmet nga 3.5 million daytoy tigatad na Okay. at Ikwata adda lang, nga rin din ikwata lang di ma'am. Di basar di gilistaan ti DSWD nga 4 piece dito'y probinsya nga 19,000 no qualified da amin Dayjay. no qualified da amin timayted kadakwada nga libreng electric bill da is 3.5 million. When sir no Based qualified on da amin. based on your simulation ti Seco. Mm-mm, Ngem mm-mm. DJ sungbatan met ti daddu mga consumer nga 0.01 manipod ti total consumption dagiti 51 above ti makolek tayo is 300,000. Yeah, something like that. Ad- 321,000 At the deficit nga about or more than 3 million. when Sintimang Ah, sungbat day ma'am. ti basar di guidelines daytoy ket i-submit mi iti PSALM ket ti PSALM isu ti kat lamang bayad di jay difference na. Oh. This is now something like universal charge send dayto yan asla I do not know how no kasanon to met ti aramidan ti PSALM no kasano DJ kadakkel dayto nga amount no Oh. nationwide dayto yan Oo. Di when peso value na ti aming electric cooperatives. when Mhm. kasi although at damet irimrimit tayo ti PSALM around mga 6 million a month daytoy di kita singsingiran tayo ti consumers nga agduduma nga universal charges at damet daytoy naka-earmark met ka daytoy kadi kitay programs iti government. So I do not know no ananto there might be additional legislations to this effect to counter no anyan to that iti effect na kasi haanda pa lang amin nga makita totally agsipud ta daytoy ket ma-implement pa laeng iti bulan ti Abril. Okay. The electric bill ti April nga may effect ma'am. May libre. One Para kadagiti enrolled. iti for the discount April daytoy ngem iti pa nakaisigir na datoy uniform nga lifeline subsidy rates ket mangrugin into no March. Okay. So as of now adda nasurok pa lang more or less mga 2,000 nga beneficiaries tayo. So we are encouraging dagiti consumers tapno ti kasta ket ma-avail tayo dato zero bill ket umay kayo basit ag-apply mapantayo iti nearest nga sub-office tayo, you present your 4-piece, you give get a Xerox copy DJ 4-piece tayo no adda DJ ID any government ID aside from the 4-piece alaan tayo ken DJ electric bill tayo nga latest. Addan ti 2,000 kunay ma'am nga naka-enroll? Yes. Yes, sir. Okay. So basit pay no pagbasaran iti urinong updated listahan ti DSWD ngem basit pay nga enrollees from the total 4-piece. Adupay daytoy nga kwa kasi sigurado daytoy we are anticipating nga no may disseminate ka na saya at daytoy kasi nagdakalabanag daytoy nga amok nga dagiti consumers ket
umay damet ag-apply, ag-enroll tapno ti kasta ket ma-avail da dito nga program ti government. Okay. Ma'am, may samang nga pangalak iti alak mamet iti reaksyon nyo malaksid ken detoy lifeline subsidy ket adda dayjay na kay sa ang tatta nga proposed bill ni Congressman Sandro Marcos ti House Bill 2700 no dati patanganin detoy ti industriya iti elektrisidad panggep iti zero charge bill kadagiti 135 kilowatt hour agpababa for 3 months or 2,000 electric bill 2,000 electric bill nga malibremet nga isubsidize ti national government. Kumusta ti diskusyon tatta dito ti electricity sector, ma'am? Actually, maduma-duma nga version daytoy no mga time nga ti social media. Iti PhilReca 150 iti propose na iti mutayo met ni Apo Marcoleta 200 met kanya na ni Apo Sandro is 135 Kilowatt hour amin dagitoy. When Okay. iti pagsayatan na laeng daytoy ket basar ti panantay panaka appreciate ket agapu iti gaa daytoy General fund. subsidy na. Yes. Mm-mm. Kahit na nga sa uwan nga road, haan tayo nga makipag-subsidize nga non-marginalized. So this is better kasi haan tayo nga mairaman nga makipag-subsidize kan datoy 0 to 50 or 0 to 135 or 0 to 200. Mm-mm. So panagkita tayo akit nasaysaya at daytoy ta at least kada contribution ti gobyerno para iti panaka-enjoy dagiti less fortunate nga consumers tayo kan daytoy free electric bill. Mhm. Di 150 kilowatt hour nga idurduron ti PhilReca, ma'am, na isa ang maten, babaen di propose bill na, babaen kadagiti dua nga party list representatives from the energy sector? Adda version mat nga kasjay ti PhilReca it is 0 to 150. 0 to 150. Mhm. Oo. Mhm. At the simulation nyo ti Iseco, ma'am, no may aramid dayjay, no may patungpal, no mano ti isingir ti Iseco ti national government ti binulan? Awan pa matlakit di sir. Ngem dakkel. Kasi dakkel nga talaga. Millions, oo. I do not know if this is feasible. Mm-mm. Kasi pag-aamu tayo met, nga doon nakakastoy ket maapektaran met ti budget ti gobyerno. Mm-mm. And amu tayo met nga nalpas mo 10 ti panagbabudget ti 2026. So I do not know if pwede siya na supplemental or anything that would address no pas pangarigan man ta ma-aprobaran dagitoy nga house bills sir. Mm-mm. Ngem anyaman ti mapurbaran ken anyaman ti patungpal met dagiti itilinteg wenno dagiti national government agencies nakasagana latamet ti Iseco nga mangipatungpal kadagitoy, ma'am. When iso nga adda pay digiti I think there adda sa talupay dita nga ongoing kitkitaan tayo ti panaka i-work out na. We have the Litaw program, we have also the meter deposit Mm-mm. and a lot more. So hanmet kami nga insigida amok ta aware kamet na nabayag kamet ditoy nga kas director sir. So amo tayo nga kahanga kas jay ka dalina ti agi-revise iti Mm-mm. program. Mm-mm. Like data ni meter deposit kayat da nga kayat iti ERC nga ikabilen dagitay numano tigatad digay meter deposit nga binayadan di consumer with the corresponding interest nga haan met ka kasya kadalina although kayat tayo nga talaga nga ag-comply ket iti mapaspasungadan nga al-al daw kuno bulan. We will try to work it out tapno ti kasta ket maddaan met ti record ti consumer no kaano na nga mabalin nga i-offset mo no i-claim daytoy nga meter deposit. Anyway, di nga meter deposit ni consumer intact iti Iseco. When daytoy met ti may assure me
no anyaman digitay baybayadan tayo ket daytoy ket intact iti restricted funds nga kas pagalagadan. We cannot use that to defray expenses Mm. nga nga usaran iti operation. I-submit tayo ket daytoy accounting na iti ERC ken NEA. Amom dayto sir we have been reporting this to the board of directors. Itagdama ma'am awan ti masingsingiran nga meter deposit. At no meter deposit, it should be bill deposit. Bill deposit awan Sir, ti meter meter deposit. awan ti meter deposit. Awanen sir, Oo. awanen. Dagi lang bill deposit addan. When sir. Dati tadupay ngamin ti no kasanupay no haan nga makabayad di consumer no kasanumanan di reimposition na. So although adumeten ti kwatayo ti bill depositen agsipud there are exemptions na inaramid tayo idi, especially dito marginalized anen nga talaga nga bill deposit digito yan. Dalaeng net digitay commercial digitay kakasyay industrial nga paikantay lata ti meter deposit ngem although sigon ti pagalagadan ti ERC amin ko mga consumers ket ada bill deposit na. Pero we made exemptions being aware nga dagiti met kakabsat tayo nga less fortunate ket narigat nga talaga met ti agi provide ti kakasjay nga amount. Ken or dagiti basit nga negosyo awan pay ti bill deposit dansan ma'am. When sir. Ma'am, kunanad ti morning sir dyan damagik man lang sir no qualified ti poor piece or belong to poverty ngem tinakanagan ket anak na kasano sir. Dejay ti kunak no dejay tinakanagan ket anak na masapul nga change name. Mapanken Masapul nga masukatan di metro na. To electan office certi pakakuan na nga masapul nga you have to submit the nearest of kin na nga dada pa malubos nga ma-change name and other documents nga masapul para iti change name. Okay. Ma'am, numan damat dagiti nay danong impormasyonen kadagiti consumers tayo dito'y Metro Vegan dawatek man lang ti balikas yumet nga pamakaawat para kadagiti consumers dito'y temporary nga panakayakar pilang to pisina iti vegan sub-office di jay Santo Domingo habang ongoing ti rehabilitation ti vegan sub-office. When ianus tayo kadi basita po no naman nga inconvenience nga because of this construction rehabilitation of our vegan sub-office at tapay lang Santo Domingo. Ianus tayo tano na siya saya at metlaeng na convenient metlaeng dati pa nagbayad tayo no nasaya at dati sub-office. Ken adapay hadlaeng rehabilitation daytoy no matuloyan daytoy construction na dito'y San Julian Bypass Road. Bypass Road. Workout tayo di pa naka-construct the J Foundation kan tayo dito may isang 20 MBA. Dati kat mas importante kaysa di panakay put up na met daytoy may isang baro nga sub-office. I-prioritize tayo daytoy agsipud dumakdakkel met ti load iti vegan ken iti kabangibang nga municipality. So there are a lot of capex projects nga para iti umunang distrito ti probinsya agi put up tayo daytoy ag-construct tayo ti linya ti transmission and all. So ket kalkalpas ti construction na daytoy fiber optics nga dumanon ti Santo Domingo from Candon ngem dati ket hantayo metlat nga mapnek dati kastoy nga dati na construct. We will expand kas rebengan mi nga to improve the reliability of our services. So pag aganos tay kadi lang apo ta simpaen mi man daytoy vegan sub-office. So ado dagiti
nakaiplastar nga programa, didakkel nga programa nga may patungpal tatay tibiyang iti Iseco ma'am, iti sidong ti panangidaolo yo. When Sir June, no dagduma dala tama di inconveniences na tanong dagiti ka construction ket talaga nga aginterrupt tayo, but rest assured nga no daman dagitoy ket dagdagusan tayo metlata nga i-restore no da pa nakabalin na ket no aramidan tayo datoy nga naka-energize ket aramidan tayo nga dalat tamet iti consider tayo nga safety digiti tattao tayo ken of course digiti consumers. Okay. Ma'am Lawrence, thank you very much. Iti oras mo nga dito'y IFM Vegan. Iti kasting nga kasapa nga dakang nakipatpatang kadagiti member consumers tayo. No dapay iti kayat mong ipalagip, no dapay iti kayat mong idanon nga mensahe kadagiti aming member consumer owners ti Iseco ma'am please. When mapadayawan nakmetlat ta sir nga makipatpatang kada kayo daytoy enhanced lifeline na program tayo ket actually daytoy sa pilot first time nga nasarasarita mi daytoy nga iti radio kasi kitaan tayo pailaeng di kinasaysaya at panakay disseminate na kunak iti ISD nga baka mabalin nga agikwata ito iti leaflets maybe i-attach diyan ti electric bill tayo tapno ti kastaket maamuan talaga nga fully disseminated dayto tapno ti kastaket men ganyar met dagitay qualified to apply so manen awisek dagitay 4-piece ken dagitay non-4-piece nga mapanje DSWD tapno ti kastaket mekanda iti certificate and yanus da basit ti may ag-apply ditoy ken manen I am soliciting that you support digiti member consumers tayo babaen iti panagan-anus da ken to pay their electric bill on time. Thank you, sir. Thank you very much ma'am. Kanditi nga oras, good morning. Good morning. Ni Ma'am Lawrence A. Severo, ti General Manager ti Ilocos Electric Cooperative, Iseco. Serbisyong ramdam nyo, serbisyong tatak IFM with Idol June Ramos. Nalawag iti explanation ken kastameten iti panangidanon ni Ma'am Lawrence iti awis kadagiti 4-piece kadagiti adda iti poverty threshold tapno ti kastaket for the meantime mapan kay pailaeng agenroll kadagiti opisina iti Iseco when kadagiti makagastar iti 0 to 50 kilowatt hour nga adda iti poverty threshold wenno iti adan iti biyang ti DSWD dayjay no karaman kayo iti deta nga poverty threshold ken kastameten iti 4-piece addamot iti nananay nga listaan kitain nyo laeng tapno ti kastaket ma-qualify kayo nga balta dapi laeng met dagijay mabalin nga remedyo no kay nga qualified remedyo kunatay kasla ma 4-piece kayo nga mga dakay tinainagan deta kontadoryo deta metroyo masapul nga change name kayo dagiti kasdi nga banbanag. Okay, yaw awis ti Iseco iti panagenroll yo tapno ma-avail dagitoy nga serbisyo ma-avail dagitoy nga programa nga pagbinuligan iti biyang iti national government ken dagiti electric cooperatives akas iti Iseco. Serbisyong ramdam nyo, serbisyong tatak IFM with Idol June Ramos.